көрүстүлэр. Бэйэбин билиһиннэрэр буоллахпына, мин аатым Дмитриева Анна Александровна диэммин, билигин пока полгода олоробун, Кэскилдьис уһуйааҥҥа хореографынан үлэлиибин. Июньтан фитнес уонна йога көрүҥнэрин бу нэһилиэнньэҕэ ыыта сылдьабын. Аҕам хаастаахтарбын ититик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын, бу кэлэн иһэр бырааһынньыккытынан куруук үөрэ-көтө, чэгиэн, чэбдик сылдьаргытыгар баҕарабын. Уонна бу эһиэхэ анааммын, бу эккит-сииҥҥит доруобай буоларыгар аҕыйах хамнаныыны көрдөрөргүн көҥүллээ. Киһи төһөннөн сааһыран истэҕин аайы бу эппит-сииммит мөлтөөн, мастыйан киирэн барар диэбит да, ол иһин ол мастыйбаппытын туһугар биһиги буоллаҕына эбэһээт аҕыйах да буоллар, кыракый да буоллар хамнаныылары эбэһээт оҥоро сылдьыахтаахпыт. Төһөннөн биһи бу хойуккааҥҥытла хамнанабыт, эппитин-сииммитин көрүнэбит, оччонон биһи өр, чэгиэн, доруобай сылдьабыт. Бастакы хамнаныыбыт бэлэмнэнии курдук буолар киһи турукка киирэммит, бу халгын аҕыйаммыт, эппитин-иһиммитин уһуннарыахпыт. Халгын аҕыйан бараммыт, илиибитин үөһээ көтөҕөн бараммыт, үөһээ тардыстыбыт, тардыста турар бириэмэбитигэр кыратык тыыммытын хаайабыт уонна илиибитин түһэрэбит. Итинник биһэҕэс тадаан хатылыыбыт, олору үстэ гына хатылыыбыт. Хорошо. Билигин буоллаҕына, сүнньүбүтүгэр, моонньубутугар сөп түбэһэр упражнениены оҥоруохпут. Так, биир илиибитинэн кулгаахпыт диэкиттэн тутуһабыт. Көнөтүк атахпытын кыратык киэҥ уурабыт. Сиргэ үчүгэйдик тирэнэбит. Уонна аргыый аайдык моонньубутун ойоҕоско ханныбыт кулгаахпытынан ханныбыт диэки тардан биэрэбит. Ол тарда турар бириэмэбитигэр тыыммытын хаайбаппыт, тыынабыт. Аргыый аҕайдык төбөбүтүн көннөрөбүт. Ол кэнниттэн биир өттүбүтүттэн эмиэ оннук Халгынаҕар иттигит, төбөҕүтүн ойоҕоско түһэрдигит. Тардабыт бу өттүтүнэн ханныбытыгар дылы тардыстыахтаах. Ханныбытын үөһэ таһаарбаппыт, аллараа баттаан биэрэбит. Тыынабыт, тура түһэбит уонна аргыый аҕайдык төбөбүтүн көннөрөн биэрэбит. Хорошо, онтон иккис упражнение атыспытын үчүгдүк илитэн бараммыт, кэннибитигэр илиибитин маннык замоктыырбыт кэтэхпит кэннитигэр үчүгэйдик атахпытынан, тилэхпитинэн тирэнэбит, коврикка турабыт. Билигин буоллаҕына умса түһэбит, Илиибитинэн, ытыспытынан моонньубутун умса аллараа тардабыт, тыыммытын хаайабыт уонна салгын таһаарар бириэмэбитигэр илиибитин арыйан күүскэ арыйан биэрэбит. Тура түһэбит, салгын аҕырыйдыбыт. Аргыый аҕайдык арыйабыт, иккитэ оллохпутун төһө кыалларынан икки аҥыы күүскэ арыйан биэрэбит. Бу буоллаҕына хондуруоска сүнньү ыарыйдаҕына көмөлөһөр упражнениелар буолаллар. Хорошо. Илиитин түһэрдибит. Билигин илиибитин эмиэ замоктыыбыт, только кэннибитигэр тутан бараммыт, илиибитин төһө кыалларынан көннөрөбүт уонна үөһээ төһө таһаарарбытынан таһаарабыт уонна тутан турабыт. Ханныбытын үөһээ ылдайбаппыт, аллараа баттыыбыт, ханныбытын испит көнө испитин хомуйабыт, атахпытынан үчүгэйдик тирэнэн турабыт уонна илиибитин тардабыт. Тардан бараммыт, тыынабыт. Тыыммытын хаайбаппыт. Тура түһэбит уонна аргыый аҕайдык түһэрэрбитигэр аргыый аҕайдык аллараа түһэн биэрэбит. Ити курдук хас даҕаны хатылааһыны оҥоруоххутун кыракыйа үс ахсаантан хаҕылаан элбэтиннэрэн иһиэххитигэр бу эмиэ түннүгэ сискэ үчүгэй упражнение буолар. Кондиловскай. Хорошо. Итинник же балаһыанньалаах илиибитин эмиэ маннык замоктуубут. Иннин диэки уунабыт уонна буһаннытын хиспитин бөхчөтөммүт иннин диэки илиибитин тардан уһатан биэрэбит. Ким эрэ били илиигититтэн, ытыскытыттан тутан иннигититтэн тардан турарын курдук күүскэ тардабыт, оччоҕуна лаппаахыбыт диэккиннэ үчүгэйдик быччыҥнарбыт тардыстан уунан биэриэхтээхтэр. Бу турар бириэмэҕитигэр кылгас халгын эҕирийээһинэ халыҥытын таһаарабыт. Нууччалыы эттэххэ поверхностное дыхание диэн буолар. Что итинник эмэ хасталаха булаххытын. Ити курдук же эмиэ замоктаан бараммыт илиибитин үөһэ тардабыт. Тардан бараммыт күүскэ үөһэ уһатабыт илиибитин уонна ойоҕоско халгын эҕэрийэн бараммыт халгын эҕэрийэн бараммыт ойоҕоско күүскэ түһэбит, тыыммытын хаайабыт, тура түһэбит. Уонна көнөр бириэмэбитигэр халгыммытын таһаарабыт. Хахалыы эттэххэ били туох курдук буолар. Тыыллаҥнааһын курдук көрүҥэ курдук буолар. Били уһуктан баран сарсыарда үөһэ ууннаҥнаан ити эккитиһииҥҥитин уһуннаран биэрэҕит. Хорошо, билигин буоллаҕына олоробут. Олорон эмиэ оҥоруоххутун сөп, утуйан туран бараҥҥа холобур ороҥҥо олорон эрэ араас упражнениелар эмиэ туттуоххутун сөп. Көнөтүк олоробут, холобур, боростуойдук олордохпутуна биһи испит бөхчөйөр диэт да төкөнүйэн хаалар. Ону биһи буоллаҕа испитин көннөрөбүт, чиккэйэн олоробут. Бу оройгутуттан маннык быаннан тардыллан маннык көбүс көнөтүк олорор курдук сананабыт. Оройгутунан ровно төбөбүт хантайбат, иҥин диэки барбат, маннык барбат. Көбүс көнөтүк олоробут, ханныбытын аллараабаттыыбыт. Тыынабыт, маннык балаһыанньаҕа холобур олорор ыарахан соҕус. Тыынабыт, хорошо уонна туох илиибитин иҥнин диэки уунабыт, тарбахтарбытын барытын хомуйабыт уонна атахпыт диэки халгын эҕэрийэн бараммыт атахпытыгар түһэбит, илиибитин иин аллараа түһэрбэппит, маннык бөхчөйбөппүт, иинин диэки утары көрөбүт, тута түһэбит уонна халгыммытын таһааран баран көнөбүт. Маны баары чэпчэки соҕустук, чэпчэтиилээх соҕустук туох гынан оҥоруоххутун сөп. Үс хачайданаҕыт уонна төрдүскүтүгэр буоллаҕына упражнениеҕытын бу оҥоро упражнениены фиксируйдуугут. Ол аата холобур маннык гынаҕыт. Биир, икки, үс хачайданабыт уонна төрдүспүтүгэр тута түһэбит. Тутабыт, тулуйабыт уонна халгыммытын таһааран баран көнөбүт. Аны билигин тыынарбытыгар буолла маннык буолар. До, выдох, до, выдох. Кынныбыт тыыммытын кыратык хаайдыбыт, халгын эҕэрийдибит. Кынныбыт уонна көнөрбүтүгэр халгыммытын таһаардыбыт. Кынныбыт. Маннык холобур хаста даҕаны оҥороммут, эһиги буоллаҕына бу хискит быччыҥнарын ууннараммыт, хискитин ууннаран биэрэбит, һэ? Хорошо, аны билигин буоллаҕына аҥаар атахпытын киэрэ барабыт ойоҕоско тобукпут аттытыгар. Биир илиибитинэн бу атахпыт тилэхпит аннытыгар уган биэрэбит. Толору икки ягодицаҕытыгар олоробут. Биир илиибитин толору ытыска Ытыска кэннибитигэр ураммыт тирэнэбит. Бу маннык иини уурбаппыт, тарбахпытын маннык иин гыммаппыт. Үчүгэйдик баллаччы ытыспытын ууран бараммыт. Аан бастаан испитин көннөрөбүт. Испитин көннөрөн бараммыт, биһи буола холобур. Утары ол өттүтүгэр истиэнэ баар дии, ол истиэнэ диэки бу ханныбытын эргитэн биэрэбит. Эргитэн биэрэн бараммыт халгын эҕирийдибит дии. Эҕирийэн бараммыт бу хамнаныыбытын точкалыырбытыгар тыыммытын кыратык хаайдыбыт. Балаһыанньабытын булан бараммыт ол кэнниттэн биирдэ тыынабыт. Бу балаһыанньаҕа холобур хас эрэ аҕыйах күндэ олоро түһэҕит. Испит көнө буолуохтаах моонньуутун уһатаҕыт, оройбут ровно үөһэ потолокка көрөн турар буолуохтаах. Тута түстүбүт. Онтон төттөрү барарбытыгар аргыый аҕайдык испитин эргитэбит аан бастаан, ол кэнниттэн биирдэ атахпытын көннөрөбүт. Ону буоллаҕына холобур тобук ыарыылаахтар элбэх буолааччыбыт да, ону буоллаҕына тобуккут маала кыратык көһүйэн хаалыан сөп, онон куттаммаккыт ытыскытын ититэн бараҥҥыт тобуктаргытын маннык гына массажтаах эмирийэн дэлби ытыскытын ититэ-ититэҕит эмирийэн туохтаан биэрэҕит үчүгэйдик эмирийэн биэрэбит хайдах Онтон биир өттүтүгэр эмиэ ылдьа оҥорор. Тутустубут, эмиэ киэр ууран барабыт. Маннык олорбоххо испитин эргитэ сатыыбыт. Төһө кыалларынан. Уонна бу аҥаар өттүбүт маннык көтөҕүллүбэххэ икки толору маннык олоруохтааххыт. Хорошо. Аны билигин хытан эрэ. Хытарбытыгар утуйан турдубут, уһуннубут, уһуктан бараммыт илиибитин үөһээ ууннубут. Хытан эрэммит бу хискит балаһыанньатын, атаххытын холбоон Манан хыстар, хис позвоночникпытын эмиэ үчүгэйдик коврикка сыһыаран биэрэбит, илиибитин уһатабыт, төһө кыалларынан көнөтүк тута сатыыбыт илиибитин. Испит оччоҕо балаһыанньаҕын иһирдьэ киирэн хаалар. Уонна маннык ууннары тардаммыт, ыта түһэбит, тыынабыт. Глубокий вдох и выдох оҥоробут. Испиттэн оҥостон ууннары таттан биэрэбит. Хорошо. Ити курдук гынныбыт. Ол кэнниттэн илиилэрбитин ойоҕоско ытыскытынан холобур ороҥҥо ытар буоллаххытына ороҥҥо, муостаҕа ытар буоллаххытына муостаҕа үчүгэйдик ытыскытынан тайанныгыт. Билигин буоллаҕына аҥаар атахпытын токурутан бараммыт Тобукпут үрдүтүгэр уурдубут уонна аргыый аҕайдык ойоҕоско төһө кыалларынан бу тобуккутунан муостаҕа уура сатыыбыт, ороҥҥо буоллаҕа ороҥҥо. Маннык балаһыанньаҕа сатабыт. Бу бириэмэтигэр холобура оҥоро сыттаххытына тыыммыт бобута тутан кэбиһэр, оччоҕуна ол бобута туттаҕына Туочукаҕытын буллугут, бу маннаан эрэ тиэрдиэ тигиттаҕына туттубут уонна тыынан киирэн бараҕыт. Аргыый аайдык тыынаҕыт, тыыҥҥытын олох хаайбаккыт. Көхсүгүтүнэн хиспит лапаахыт кэннигиттэн хаҕылаан бу хискитинэн ягодицаҕытынан, батаххытынан бүтүннүү тардыстар уонна бу Биир өттүнээҕи иҥиибит быччыҥнара иҥиирдэрэ бу манан грудной клеткаттан хаалаан маннык эмиэ тардысталлар. Ону главное ытыстаргытын араарыахпытын наада тутаҕыт, тыынабыт уонна хата түһэр. Аҕыйах күннэһиттибит, аргыый аҕайдык көннөрдүбүт. Ол кэнниттэн биирдэ түһэр аҕалбаппытын уонна итиннииргэ биир өттүбүтүгэр эмиэ хас биирдии бу хамнаныыны бытааннык оҥоруохтаахпыт. Эмискэ түргэнник оҥоһуллубат. Муннаҥнаан, тыыллаҥнаан диэбит курдук буолуохтаах. Манна буоллаҕына төбөҕүт төбөҕүт балаһыанньатаҕын хантайан ыппаккыт, кэтэхпитинэн тирэнэҥҥит үчүгэйдик. Баран биэрэбит. Хорошо. Холобур, манан двойной подбородоктаах буоллаххытына ити упражнениялар оҥороргутугар эмиэ мэһэйдиэн сөп, ону төһө кыалларынан моонньугутун уһатаҥҥыт оҥоро сатыыбыт сөп. Хорошо. Билигин буолла итинник же упражнение гынан баран көнө атахтаах алларааттан үөһээ аан бастаан таһаарабын уонна ойоҕоско Бу коврик өттүтүгэр баар атахпыт көнө уолуктаах маннык иин туппаппыт. Көнөтүк тутабыт, чиккэйэбит, атахпытын улаатар бу подъемутун тардабыт. Эһиэнэ холобур кырдьаҕас киһи кэннитинник ойоҕоско хатаан барбатта буолла маннык халгыҥҥа эмиэ туруон сөп. Тута түһэҕит. Бу манан тардыстыахтаах бу өттүтүнэн. Эмиэ тутан тыына түһэҕит. Онтон аргыый аҕайдык аҕалан көннөрөҕүт, үөһээ аҕалаҕыт, ол кэнниттэн биирдэ аллараа исходнай балаһыанньа аҕалан биэрэҕит. Ити курдук же кынан баран арый атын баар, холобур таһаардыгыт, аргыый аҕайдык түһэрдигит, но буһуппут илиибин биир өттүтүгэр аҕалабыт. Бу илиибин ол диэки өттүтүгэр илиим диэки тардыстабын. Уонна оннук били таҥаһы ыгар курдук ыгыллан биэрэбит. Тыынабыт, эбэһээт хайаан даҕаны тыыныахтаахпыт, тыыммытын хаайбаккыт. Тута түһэҕит, ити курдук балаһыанньанан оҥорбут. Хорошо. Өссө биир упражнение баар. Икки тобуккутун бэйэҕит диэки төһө кыалларынан тардабыт, илиибитинэн кууһабыт. Холобур, илиигит маннык замокка кэлэн баран тутуһар буолла маннык тутабыт. Лаппаахыбытын сыһыарабыт, коврикка ханныбытын аллараа түһэрэбит. Кэтэхпитинэн үчүгэйдик кыстабыт уонна бэйэбит диэки тардан бараммыт тыынабыт. Бу балаһыанньаҕа хискит һылайбыт буоллаҕына сынньанан биэрэр уонна ис уоргаҥҥыт үлэлииргэр көмөлөһөн биэрэр. Холобур, балаһыанньанан сытан эрэн. Аны кытан эрэҥҥит аргыый аҕайда хараххытын хаҕан бараҥҥыт тыына түһэҕит. Аны буоллаҕына били сааһыран истэххэ киһи холобур этэһиинэ манан били хахалыы боростуой диэттэххэ батаран таастар баар буолаллар дии. Ол онтуктаргыт буоллаҕына мэһэйдииллэр, ону буоллаҕына искитин кынаҥҥыт иһирдьэ киллэрэ түһэн бараҥҥыт илиигитинэн маннык баттыыгыт уонна атаххытын атаххытынан маннык ууран биэрэҕит. Били көмөлөһүннэрэҕит иһирдьэ киллэрэн искитин ылан биэрэҕит. Илиигит тиийбэт буоллаҕына маннык тутуһуоххутун сөп. Бу маннык тобуккут иин диэккиттэн эбэтэр бу диэккиттэн холобур киһи киһи илиитин уһун атын атын буолар ол иһин кимиэхэ хайдах балаһыанньа удобнайынан сөп. Бу маннык жыһытаҥҥыт перекат оҥороҕут аргыый аҕайдык биир өттүтүгэр хатайданабыт онтон биир өттүтүгэр барабыт. Аны буоллаҕына көрүҥ эрэ, бу оҥороҥҥут оҥороргутугар биир өттүтүгэр тыы халгын эҕирийэбит, холобур. Бытааннык халгын эҕирийдим, онтон биир өттүтүгэр барарбар ол халгын эҕирийбиппин төттөрү таһаарабын. Гынан. Маны бып-бытааннык оҥоробут. Ону холобур, маннык толору мин курдук муостаабылы тиийимиэххитин эмиэ сөп. Ону төһө кыалларынан кыракый маннык перекат буоллаҕына, хачайдан ааһар буоллаҕына, маннык такыныаххытын сөп. Главное ыһыктан кэбиһиэххитин, ыһык ыһык ыһыктан кэбистэххитинэ били илиигит атаххыппат да маннык баран хаалар. Ол иһин тута түһэҕит. Һэ, итинник же балаһыанньаҕа сытан эрэ тобуккутунан муостаҕа ойоҕоско тиийэ сатыахтааххыт. Халгын эҕэрийдигит, биир өттүтүгэр халгыммытын эмиэ таһаардыгыт, тардыстаҕыт. Халгын эҕэрийдигит, биир өттүтүгэр халгыммытын таһаардыгыт. Умсаһытабыт испитигэр халгын эҕэрийэн бараммыт Хардары таары илиибитин, атахпытын үөһэ халҕаҥҥа көтөҕөбүт. Алгын эҕэрийдибит, тыыммытын хаайдыбыт, тута түстүбүт. Халгын мытын таһаарар бириэмэтигэр төттөрү коврикка сыһыарабыт. Халгын аарыйдыбыт, тардыстабыт, тыыммытын хаайа түстүбүт уонна төттөрү спортнай балаһыанньа Маннык хастылаан утулуйхатын Аргыый аҕайдык таһаараҕыт эмискэ резко таһаарбаппыт искитинэ сэтиэххитинэ аргыый аҕайдык таһаараҕыт аргыый аҕайдык түһэрэҕит ыксаабаккыт хорошо тэнигже холобур төһө кыалларгытынан кыанаргытынан икки илиигитин өрө көтөҕүөххүтүн сөп атаххытын араарбаккыт эмиэ өрө көтөҕөн бара сылдьыҥытын эҕирийдигит үөһээ көтөхтүгүт Хамнабытын аллараа түһэрэ сатыыбыт, тыыммытын хаайдыбыт уонна салгыммытын таһаарар бириэмэбитигэр төттөрү ковриккытынан кэбистибит. Ити курдук же атахпытын өрө көтөҕүөхпүтүн сөп, салгын эҕирийэн баран үөһэ таһаардыбыт, тыыммытын хаайдыбыт уонна аргыый аҕайдык түһэрэбит. Шо? Илиибитин ойоҕоско аҕалан бараммыт, халгын эҕэрийэн баран Маннык эмиэ гыныаххытын сөп. Поза саранчи диэн буолар. Аргыый ардыы халгын таһаарар бириэмэҕэ кэлэпситиэҕэ. Маннык хаста даҕаны аргыый аҕайдык Таһаараҕыт. Аргыый аҕайдык түһүбүт. Хорошо. Так, уонна поза сфинкса диэн баар. Ытыскытынан коврикка тоҥолохторгут түөскүт диэки, илиигит иккиэн параллельно друг от друга. Ханныгытын аллараа түһэрэҕит, маннык ыгдайан баран туппаккыт, искитин көннөрөҕүт, ханныгытын аллараа түһэрэҕит уонна моонньугутун уһатаҕыт. Ону көннүктүк көрө сатаммыт, аргыый аайдык тыынабыт. Бу балаһыанньаҕа нагрузка бу искитиэр барар, поясницаҕытыгар. Ону бу манан искит быччыҥа тардыстан биэриэҕэ. Итинник же балаһыанньаҕа илиигитин көннөрөн бараҥҥыт поза кобры диэн баар. Уже илиибит көнө. Ону холобур, төһөннөн хискит үчүгэй буоллаҕына, илиигит буоллаҕына арыы көнөн биэрэр. Хискит арыы мөлтөх буолла илиигитин маала иннин диэки аҕалан биэриэххитин. Маннык балаһыанньаҕа сытан эрэ тыынаҕыт эмиэ. Биһи хамнаннахпытына хааммыт сүүрэрэ түргэтээн биэрэр холобур били киһи хааһырдаҕына илиитэ атаҕа тымныы буолар диэбит да ол аата биһи хааммыт сүүрэрэ бытааран хаалар хааммыт хойдор ону биһи буоллаҕына хамнаннахпытына бу эппит-сииммит итийдэҕинэ хааммыт сүүрэрэ түргэтээн биэрэр оччоҕуна били илиибит атахпыт эмиэ ыһылыйыан сөппөт да ону таһынан ити холобур дьар хамнаныы оҥороргутугар эбэһээт тыыныахтааххыт тыыҥҥытын хаайдаххытына бу халгын эҕирийбэтэххитинэ нууччалыы эттэххэ били кислород биһи организммытыгар киирбэтэҕинэ обмен веществ сатаан барбат ол иһин хас биирдии хамнаныыны эһиги бытааннык оҥоруохтааххыт эмискэ оҥорбоккут уонна эбэһээт холобур тыынаҥҥыт, халгын эҕэрийэҥҥит, халгыҥҥытын эҕэрийэн таһааран олох тыыҥҥытын, тыҥаҕытын үлэлэтиэхтээххит. Тем более билигин ити бу ыарыы бириэмэтигэр дыхательнай упражнениялар биһиэхэ олус наадалар. Эбэһээт били кырдьаҕас аранаа диэн буолбакка, бу кыра оҕоттон хаалаан улахан киһиэхэ бу тыыныы хамнаныылара, упражнениялар эбэһээт наадалар. Мин эһиэхэ араас хас даҕаны хамнаныы көрдөрдүм. Холобур, дьигини элбэх баайылар, ону барытын көрдөрөргө элбэх күн, элбэх бириэмэ наада. Ону холобур, ким эбит, туох эбит боппуруостаах, ыйытыылаах буоллаҕына бу аллараатаххар көстөр нүөмэргэ эриэҥҥит билсиэххитин сөп, ыйыталаһыаххытын, консультациялаһыаххытын сөп. Көрбүккүт иһин махтал.